Me noob, neb sawv los noj mov cas neb muab yav tawm no rau ntoo na? Txom nyem luaj li. Los noj mov, tib qho no los tseem muab rau saum txaj no thiab. Los noj mov, los noj mov. Los, me noob, no peb nplej los tuag tag tsis muaj mov noj thiab, zog los tsis muaj neeg ntiav, koj tij laug pes ua zog tsis muaj neeg ntiav li thiab ces koj pais thov mov tom txiv hlob los peb noj. Plab lauj, es koj cia. Tij laug tias peb tsis muaj mov noj, thov koj qho mov peb noj. Cas poob keeg lawm, hnub twg hmo twg los tuaj ntawm kuv nkaus xwb, kuv xyuas seb puas muaj zog. Ntsuag plab los mas tas hnub tas hmo tuaj thov mov tom kuv xwb lauj. Ntsuag, mov tas lawm, kuv mus xyuas seb puas muaj ncuav los. Tshuav ob peb nyuag lub no tuaj pwm taws no xwb, xyov nws noj cas ntsuag plab no tab tom tshuav ob nyuag lub no. Muab rau ob niag ntsuag plab los coj mus noj soj. Ntsuag plab los, tsis muaj mov, tshuav ob lub ncuav nqa rau tij laug neb noj, nqa mus. Mus neb ho tuaj ntsuag plab los. Neb los me kwv, neb pais thov puas laib mov na? Tij laug, wb mus txog hlob tsis muaj mov, hlob muab tau ob ncuav rau wb noj. Kav liam mas, peb txom nyem hlob muab tau no los yeej zoo tshaj plaws li os. Peb lam noj, noj zov. Lam noj na. Peb tsis muaj tsis noj lam noj, txhob tu siab na. Ob peb hnub tij laug pais thov pais ua laib zog, tij laug mam li yuav mov los peb noj. Lam noj na. Koj tus yau koj noj tus ncej puab loj zog. Lam noj mog, txhob tu siab mog. Noj, noj, cov ncuav pob kws no los peb lam noj, noj txhob tshaib plab, tij laug li pais ua zog los peb noj na. Noj kav tsij noj kom so. Mus huab tua zoo kawg mus yaum npau tsawb tham hluas nkauj. Npau tsawb tham hluas nkauj los. Koj tuaj npaum li. Nyob tsis ua tsi, mus tham hluas nkauj. Muaj tsi mam tham. Koj pom hluas nkauj nyob qhov twg na? Pom ib aib hluas nkauj nyob pob tod, zoo nkauj kawg ho. Tim koj kawg ho npawg. Npawg, yus niam los mus yuav niam tshiab, txiv los mus yuav niam tshiab thiab, txom nyem ntshe tham lawv tsis nyiam yus xwb pob. Mus saib seb puas nyiam mas, nyiam los kuj tham, tsis nyiam los kuj rov qab los. Tsis mus xwb tiag. Koj tsis mus tawm rooj yuav cas na? Tsawb, tus hluas nkauj kuv hais koj tus ntawd no ho, zoo nkauj kawg ntshe muaj tus hlub zoo huab, seb puas nyiam, tsis mus tham xwb. Wb tuaj, tuaj, tuaj. Xav nrog peb tus ntxhais tham ua si ha. Ua li cas koj ua xub ntsuav koj na. Zoo siab ntau tau pom koj na. Kuv tus npawg Lem no, nws tias pom koj ntxim hlub no coj kuv tuaj tham koj na. Lub npe hu Tsawb no. Tus tom koj, koj niam los? Koj niam hluas kawg os. Ob tug me tub, neb laus tag li koj es neb puas tau muaj poj niam nej thiaj tuaj tham kuv ntxhais na? Yus niag lem tes lem taw ces tsis muaj tus nyiam li os. Tej zaum nej dag xwb, tsam tus ntxhais tham neb mus txog tsev muaj poj niam ne. Tau muaj li os, lem npaum no tsis muaj neeg nyiam li os niam tais. Los yog tseem muaj ntawd mas ntshe tsam ces peb kuv tus ntxhais caum neb mus txog tsev ho muaj poj niam ces ho yuav neb. Nej tsis tau muaj poj niam li os, tseem tub hluas xwb. Li ntawd wb tuaj nrog koj tham, neb tham li no xwb wb rov qab na. Neb tuaj los twb tau su noj ces txhob xav cas, mus tsev los yog tias neb rov qab tuaj peb nrog peb nyob peb hnub, nrog peb mus ua peb hnub neb rov qab mus tsev lawm. Li ntawd mas. Yog ntawd ces mus neb tuaj ob tug me tub. Kuv lem os, sab ntshab maj mam os. Me ntxhais, ob niag Hmoob tuaj nrog wb nyob no koj paub neeg zoo los neeg phem na? Tus niam tus hu Lem no mas kuv paub zoo li neeg muaj tseeb. Tus hu Tsawb no mas muaj txiv mus yuav nws yog, nws niam mus yuav txiv tshiab, txom nyem os, tub ntsuag na. Me ntxhais, hais rau koj, yog tias yuav tham ib tug Hmoob ces no ua tib zoo xaiv thiab os, tsam ces tau tib tug zoo ntawd ces yus mus ua yus neej ces yog li lawv hlub yus, lawv tsis hlub yus ces yus txom txom nyem thiab, ua tib zoo saib. Kuv nyiam kawg nkaus tab sis mas kuv txom nyem kub kuv ntshe lawv tsis kam yuav li xwb npawg Lem. Tsam maj mam tham seb puas nyiam, nyiam ces yuav na. Ntxhais, los twb khoom, peb yuav mus dob qhiav. Koj lub qhov rooj ntawm koj thiab. Npawg Lem, hnub no koj nyob tsev xwb los? Nyob tsev xwb, tseem nyob pub npua na has. Tuaj yaum koj nrog kuv pais tham hluas nkauj, tus hluas nkauj hnub ib koj coj kuv pais tham ntawd na has, hluas nkauj pais dob qhiav na. Yuav, hnub ib coj koj mus saib ib lwm no koj tsis nyiam ntag. Nyiam os. Tsis hais dab tsi, muab cia nrog kuv pais tham kom lawv los ua kuv poj niam xwb. Npau tshaib plab na. Liam tso tseg. Mus ces mus lawm, tso rooj los. Tso kuv rooj wb pais ib chim wb mam los. Mus. Tej kev, nej tej kev teb no mas fab tas tas os. Fab tag nej tej teb no yom. Kub tshaj plaws thiab. Nej cov qhiav no fab tshaj plaws yom. Nej tsis tu li. Ces nej nkees cuag peb thiab. Ua me ntxhais, kuv kub tshav li thiab, tav su peb mus noj mov tso. Mus ces mus mas niam. Nkawd su peb mus noj su tso. Ua tiag tso mas. Ua tiag, ua tshaib plab le. Npawg le, foob nquag nquag ib yam dev nquag. Tshaib plab. Puas tsis noj qhiav xwb na. Tau tag tag npawg le, ntev mas noj mov nplej tshiab os. Npawg, cas koj noj koj ci ntag, tsawm kws huab tais na. Tsis tau noj mov nplej dua ne. Pais, tag lub nkauj pais deb. Ua tsaig na.